リシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月17日月曜日のダイジェストです。17日の午前中は、料理と朝寝、お昼は買い物とガーデニングと整理、夜は買い物とルーティンと LINE のグループに新月のお知らせと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がウォーキング7976歩、黄色の創作の才能が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が LINE のグループに新月のご連絡、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニング、青色の知識の才能の行動が日記の英訳と趣味助社長の英語講座、水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、石ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬用のものとサプリ用のもの、寝る前の整理整頓、洗濯物を畳むまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、茶色のリラックスの才能の行動が朝寝と漫画を読みました。灰色の地道さの才能の行動がシュレッダーをカバーをかぶせて収納をしました。陰陽の才能です。白色の浄化の陽の才能の行動がご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、料理やおかゆ教室の整理をして水元素薄橙色共感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother I've Method 15 colors of talent. Everyone has a talent 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of July 17th, Monday. July 17th, morning, cooking, sleeping.
Daytime shopping, gardening, organizing. Evening shopping, routines, LINE notifications, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, walking 7,976 steps. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow-green diffusion talent, LINE group. About the new moon, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening. The action of the blue knowledge talent. So, diary English translation, President Shumisuke's English course on YouTube I watched. A talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading. Yukari Ishii daily fortune telling. Pink love talent action, face mask, oral care, groomed after waking up, prized someone, love and prized myself. The action of the pale orange empathy talent, cooking, wash dishes, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, folding the laundry. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping. Brown relaxation talent, behavior, morning sleep, comics, outlet. The action of the gray steady torrent, shredder storage. So in and your torrent, action of the white purification torrent, prior to ancestors, prior to the god of the house. So and face washing and toothbrushing, a shrine visit. What kind of talent did I intensively realize today? I cultivate the talent of water element, light orange empathy by cooking and organizing the Okaya classroom. That's all for the report, video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。